Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV14. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Votre Dyson SV14 fait un bruit bizarre et n'aspire plus correctement? Cela peut être dû à une obstruction dans le moteur ou à un composant usé qui nécessite un remplacement. Si ce problème n'est pas réparé à temps, cela peut entraîner des dommages supplémentaires et une perte de performance de votre appareil. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince et d'une nouvelle pièce de déclenchement. Commencez par débrancher votre Dyson pour éviter tout accident. Prenez votre tournevis cruciforme et retirez les vis situées à l'arrière de l'appareil. Une fois les vis enlevées, utilisez une pince pour déclipser délicatement le couvercle. Faites attention aux câbles à l'intérieur, car ils sont fragiles. Le composant défaillant est souvent le déclencheur, que vous pouvez localiser près du moteur. Pour l'extraire, déconnectez les câbles en notant leur position, puis retirez les vis qui le maintiennent en place. Appliquez une force douce mais ferme lorsque vous manipulez les pièces afin de ne pas endommager d'autres composants. Une fois le nouveau déclencheur installé, reconnectez tous les câbles et replacez le couvercle. Assurez-vous que tout est bien fixé avant de revisser. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement votre Dyson et à vérifier qu'aucun objet ne bloque les conduits d'aspiration. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.